Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom mloog. Ntawm no kuv yog Liaj Dawb Kab Nqos Vias. Hnub no kuv yuav los hais ib txoj me neej neeg tso rau saum huab saum cua no, yog tuaj ntawm ib tug txiv tsev nyob lub teb chaws Amelikas no tuaj. Nyob li ntawm tus me txiv tsev no, txoj me neej neeg ces muaj lub npe hais tias, kheev lam koj saib kuv muaj nqis li koj tus yawg laib. Yog li no, kuj yog ib txoj me neej neeg txaus tu siab kawg nkaus thiab. Kuv zoo siab txais tos tag nrho cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg thiab ib tsoom mloog, nej ho los nrog kuv mloog tus me txiv tsev no txoj me neej neeg thaum pib kom ho mus txog rau thaum kawg, saib nyob li ntawm tus me txiv tsev no txoj me neej neeg ho yuav mus kawg zoo li cas nawb. Nyob li ntawm tus me txiv tsev no txoj me neej neeg ces nws hais tias, nyob li ntawm tus me txiv tsev no lub me cuab yim neej ces nws niam thiab nws txiv yug tau lawv peb leeg xwb no na. Txawm yug tau tus me txiv tsev no yog tus me tub hlob, ces ob tug tom qab ces kuj yog ob tug ntxhais lawm, ces yog nws ob tug muam no na. Ces lawv los nyob rau hauv lub Thaib teb, ces nws haj tseem me me no na. Ces yog li no, nws nyuam qhuav muaj li 5 xyoos xwb, ho nws ob tug muam los kuj tseem me me thiab. Ces yog li no, nws txiv cia li mob mob ces nws txiv cia li tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Ces nws niam thiab nws ob tug me muam lawv txawm nyob ua ib pab me niam tub ntsuag mas tu siab kawg nkaus. Nws niam ib sab ua niam ib sab ua txiv xwb, ces txawm yug tau nws ib leeg yog tub xwb, ho ob tug yau nws ces kuj yog ob tug ntxhais, ces yog nws ob tug muam lawm. Ces yog li no, thaum no nws niam los kuj tseem hluas heev thiab. Ces yog li no ces nim no nws niam kuj yuav nrog lawv nyob, tab sis luag teb luag chaw niam hais zom zaws hais tias, nim no koj tib tug tub xwb es koj txhob zov. Nim no ob tug ntxhais loj tuaj ces nws yuav mus ua nws neej, es koj ib tug tub xwb es koj tseem hluas hluas ces koj yuav txom nyem ntev nawb, es a tsij mus nrhiav dua lub neej tshiab. Ces luag teb luag chaw pheej hais li no rau nws niam lauj, ces thaum chiv thawj nws niam kuj tu tu siab tsis kam tham hluas nraug thiab thaum nws txiv nyuam qhuav tuag tag tsis ntev. Ces tom qab no li ib xyoos ces nws niam txawm pib ua hluas nkauj no na. Ces nws niam txawm pib ua hluas nkauj ces ib qho ob qho los nws niam txawm pheej cem nws thiab cem nws ob tug muam thiab. Ces pheej hnov luag teb luag chaw hais tias, luag niam hais tias, nim no cuaj lub hnub qub es ntshe yuav pom kev tsis npaum li ib lub hli. Nim no muaj cuaj leeg ntxhais ib leeg tub los ntshe yuav ua neej tsis kaj siab npaum ib leej txiv ces ntshe a tsij mus nrhiav dua lub neej tshiab. Thaum no teb chaws hais li no ces nws niam txawm pib tham hluas nraug lauj. Ces lawv tseem me me ces hluas nraug yeej tab meeg tuaj hauv tsev lauj. Ces nws txawm quaj quaj nws hais rau nws niam hais tias, kuv niam, koj txhob tham tham hmoov es koj txhob mus yuav txiv es peb tseem me me, tsam tsis muaj neeg ua mov rau peb noj peb txom txom nyem. No ces nws niam txawm cem cem nws thiab cem nws ob tug muam hais tias, cov niag lo tshauv li li nej, kuv yuav tos txog hnub twg kuv mam tau zog noj. Nim no kuv yeej tsis nrog nej nyob li. Nim no kuv yuav mus ua dua kuv ib lub neej tshiab. Es lwm hnub yog hais tias kuv mus yuav txiv tshiab lawm ces txiv tshiab nyiam nej los kuv ho coj nej mus nrog kuv nyob, ho txiv tshiab tsis nyiam los nim no nej twb muaj kwv tij nej mam mus nrog kwv tij nyob. Ces nws niam txawm cia li tham tham hluas nraug lauj. Ces thaum no ces nws niam cia li muaj hluas nraug me nyuam no na. Ces thaum no ces nws txiv cov kwv tij thiaj li tso xov mus rau tus Hmoob ntawd ces cia li tuaj coj nws niam mus ua niam tsev mus ua poj niam lawm. Ces tus me txiv tsev no thiab nws ob tug muam ces tseem me me no na. Ces nws lawv lam nrog niam hlob txiv ntxawm nyob lauj. Ces tsis yog luag yug ces luag cem cem tag kev ces noj los noj qub zaub qub mov xwb, hnav los hnav ntuag rhe xwb, es nws twb tsis txawj ntxiv ob tug me muam khaub ncaws ntuag los nws niam ntxiv ua pub ua piv es lam hnav xwb. Ces lub me sij hawm dhau ces nim no nws loj tsem tsawv, muaj li 8 xyoo ntawd lawm, ho nws ob tug muam mas tseem me no na, ib tug 5 xyoos ib tug 6 xyoo xwb no na. Ces lawv txawm xam phaj tuaj rau lub teb chaws Amelikas no nrog niam hlob txiv ntxawm tuaj, tab sis muab lawv cov me nus muag xam phaj lawv ua lawv ib khob khua no na. Ces lawv txawm tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no lauj, ces Amelikas mas hlub hlub me nyuam na yom. Ces thaum no thiaj nrhiav niam qhuav txiv qhuav tos lawv ces lawv tuaj nrog ib yim niag Amelikas nyob ces nim no yim niag Amelikas ntawd no ces nim no nws kuj ho muaj ob tug niag me nyuam luaj nws ob tug muam thiab. Ces lawv kuj nrog yim niag Amelikas no nyob nyob ces yim Amelikas no xaub tsev rau lawv nyob ces tuaj ces nws tsis tau txawj tsav tsheb ces yim niag Amelikas no pheej coj lawv mus tos npav lauj, ces pheej mus kawm ntawv. Ces los ces tsis txawj ua mov noj ces cov niag Amelikas no ces noj nplem lauj, thiab lawv noj hav npawm nkaws xwb ne. Ces cov niag Amelikas ntawd txawm ua lawv niam qhuav txiv qhuav ces ob niam txiv Amelikas no nrog lawv nyob nyob ces lawv nrog ob niam txiv Amelikas nyob tau ib tog xyoo ces lawv noj loj loj lauj, lawv peb me nus muag ces noj loj loj ces Amelikas txawm tsis nyiam lawv ces Amelikas txawm hais tias nim no yuav muab lawv xaub tsev lawv nyob lawv, es lawv puas txawj ua mov noj no ces nws hais tias txawj kawg no ces Hmoob coob coob ces nim no ho muaj ib lub niag hoob kas Hmoob ho saib cov niag me nyuam ntsuag no thiab ces thiaj mus thov cov niag niam tsev tuaj saib lawv tuaj ua mov rau lawv noj qho me ntsis ces nws ho txawj ua lawm ces thaum no nws ua mov rau lawv peb me nus muag noj, ces nws los mus kawm ntawv lauj, ho ob niag muam los mus kawm ntawv thiab. Ces thaum no nws tsis tau txawj tsav tsheb ces nws nim no tuaj nyob tau rau xyoo rau lub teb chaws Amelikas no thiab. Ces thaum no nws mam mus khij license tsav tsheb na, mus khij tau plev mij tsav tsheb ces thaum no mus khij tau ces tsis muaj nyiaj yuav lauj. Ces nws ib ke mus kawm ntawv ib ke mus ua hauj lwm ces thaum no ces nws thiaj mus hais rau niam hlob thiab txiv ntxawm lawv hais tias lawv txom txom nyem, thov ib qiv qhov nyiaj rau lawv coj pas yuav tsheb los nyiaj tsis txaus no ces nim no niag niam hlob txiv hlob nkawd kuj cem cem thiab los nim no nkawd kuj xav tias tsis qiv rau los tsam ib me ntsis lawv yuav tau mus thauj tag li xwb no ces niag niam hlob thiab txiv hlob nkawd thiaj li qiv tau ib nyuag phav ntxiv. Lub caij ntawd mas nyiaj tseem muaj muaj nqis ne yom, ces cov niag luv fais 1 phav los tseem zoo caij thiab ne. Ces thiaj mus yuav tau lub niag luv fais 2 phav lauj, ces coj los ces nim no nws txawm los thov ib tug niag sponsor uas nim no tos lawv tuaj ntawd qhia nws no na. Qhia qhia nws ces nws txawj tsheb ces niag sponsor zoo zoo siab ces niag sponsor txawm tias, Hnub no koj txawj tsheb ces koj thev khe tau nej lawm ces zoo siab lawm lauj. Nej twb tuaj nrog peb nyob tau peb xyoos no lawm ces koj txawj tsheb lawm ces zoo siab no ces thaum no nws thiaj thauj nws ob tug me muam mus kawm ntawv ces lub me sij hawm dhau ces nws yog ib tug tub ntsuag lauj. Ces nws loj tuaj nws kuj yog ib tug tub zoo nraug tsawv thiab. Ces thaum no ces cov niag kwv tij los txib nws npaum li ntawd lauj. Hnub vas xaum vas thiv ces cov niag kwv tij txib txib nws ces yus yog tub ntsuag ces luag hu yus mus txog ces luag muaj noj muaj haus ces luag yeej cev kiag ib rab riam rau nws tias, Koj tuaj lawm ces ua hauj lwm na. No ces cov niag txiv ntxawm thiab txiv hlob ntawd ces muab nws yuam ua hauj lwm puag thaum nws me me los ces luag cev kiag ib rab riam rau ces nws mus txog tom kwv tij mas khwv tshaj plaws lauj, mus tsuav nqaij ua zaub ua mov mas ua ua siav rau luag tej noj tag mas nws mam noj tom qab xwb. Ces nim no lub me sij hawm dhau ces nws khwv khwv lauj, ces nws ob tug muam loj zus loj zus tuaj ces kuj tiav nkauj zom zaws. Ces lawv hais tias kom nws yuav poj niam no ces nws tias, Kuv yog ib niag tub ntsoj tub ntsuag, yuav los tsis muaj tus nta thiab, kuv ob tug muam los tseem me thiab ces txhob rawm yuav, ib tsam yuav tau tej tug los ces ho tsis hlub kuv ob tug muam thiab ces nyuaj nyuaj siab ces hnub twg kuv xav yuav kuv mam yuav, yog tias kuv ob tug muam nyob nyob es nkawd ho mus ua neej tag lawm tshuav kuv xwb ces kuv mam yuav. Nws kuj txawj xav thiab los mas yom. Ces nws ob tug muam ces kuj txom txom nyem thiab lauj. Ces loj zus loj zus tuaj ces tus hlob ces 16 xyoo xwb mus yuav txiv lawm na. Ho tshuav tus me muam yau nyob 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 puv kiag 18 xyoo ces mam mus yuav txiv lawm. Ob tug twb kawm ntawv tsis tau tag los txom txom nyem ces cia li mus yuav txiv lawm na. Ces thaum nkawd mus yuav txiv tag lawm lauj, ces tus me txiv tsev no nws ib leeg nyob ib lub tsev xwb lauj. Ces thaum no los nws hnub nyoog kuj siab lawm, 24 25 xyoos lawm. Ces nws thiaj xav tias ib leeg nyob xwb tsis yuav poj niam los tsam ib me ntsis nim no lub me neej tsis muaj chaw kawg no na. Ces tus txiv tsev no ces nws ib leeg nyob ib lub tsev xwb ces nws khwv khwv na. Ua hauj lwm los ua npaum li ntawd los txog tom vaj tom tsev los nws ib leeg tu lub vaj lub tsev xwb. Ces nws yog ib tug nquag nquag ces nws tsis tau muaj poj niam lauj, cov niag kwv tij ces muaj noj muaj haus lauj, muaj tshoob muaj kos muaj ploj muaj tuag, kev ua neeb ua yaig mas hu nws tas li xwb. Mus txog ntua ces yeej cwb kiag ib rab riam los yeej cwb kiag ib qho hauj lwm rau nws ua. Ces nws ua ua hauj lwm ces nws txawj txawj ua na. Ces thib no cov kwv tij saib nws kuj yog ib tug tub tsim txiaj thiab. Ces cov kwv tij thiaj hais tias kom nws kav tsij yuav poj niam thiaj tsheej cuab tsheej yig no. Ces nws txawm tias, Kuv yog ib niag tub ntsuag xwb, es kuv yuav cas yuav tau poj niam, ntshe tsis muaj tus nyiam kuv no. Ces nim no nyob li ntawm nws tus txiv hlob ntawd na, ces txawm muaj ib tug niag tub, yog tus tub hlob ntag, ces yuav tau poj niam los ces nws txawm hais tias, Txhob txhawj, yog koj xav yuav poj niam no ces wb tseem tshuav ib tug viv ncaus thiab. Wb tus viv ncaus ntawd mas nws zoo nkauj na, mas nws kawm ntawv mas nws txawj ntawv kawg thiab. Nws kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab, peb mam coj koj mus xyuas no. Thaum no ces niag txiv hlob ntawd tus niag tub na txawm coj nws mus xyuas nim no niag tij laug thiab niag niam tij no ib tug niag viv ncaus ntawd. Ces yeej yog tij yug kwv yug thiab xwb os. Tab sis nws tus me niam tsev no no mas yeej loj loj tiav nkauj lawm na, 20 xyoo lawm. Tab sis tus niag nim no tsab zoo xwb xwb es niag tsis ua hauj lwm ces nim no niag noj tab laj xwb ces neeg ho xyeej rau qhov ntawd neeg thiaj pheej tsis yuav no na. Ces niag txawm hais lus zoo thiab lauj. Ces lawv txoj mus xyuas ces nws txawm mus tham no na. Nws txawm mus tham ces niag hluas nkauj no ces cia li tsis muaj hluas nraug rau niag niam tsev no na. Qhov nws tsis muaj hluas nraug mas yog qhov niag nws tsis ua hauj lwm, es nim no nws pheej nyob noj thiab xav noj qab hnav zoo ntag tiam sis mas kev ua noj ua haus ntawm lub qhov cub pluas noj pluas haus nws tsis los ua li. Nim no txawm hais tias mus rau tom luag tej kwv tij, nim no muaj noj muaj haus los nws yeej tsis nrog luag ua hauj lwm ua qav ua num li no na. Ces nws tsis paub ces nws txawm mus tham na. Nws mus tham ces nws niag tij laug niag poj niam txawm hais rau nws tus niam tsev no hais tias, Koj na, yog koj yuav txiv tseem ceeb mas koj yuav tus no xwb na, tus no mas yog ib tug tub ntsuag nws nquag nquag na. Koj tsis ua noj los nws ua koj noj li na. Niag tij laug niag poj niam pheej mus hais li no rau niag viv ncaus ntawd lauj. Ces nws mus tham ces niag viv ncaus ntawd cia li khaws nyiam nws no na. Khaws nyiam nws ces nkawd txawm ua nkauj ua nraug ces nws tus me niam tsev no txawm hais rau nws hais tias, Yog koj nyiam kuv koj tsis xav li cas no ces kuv nrog koj mus saib koj lub tsev no. Ces nws tias, Mus los mus tiag no ces nws thiaj li coj tus me niam tsev no tuaj saib nws lub tsev thaum uas nim no tsis tau sib yuav. Ces tuaj txog ces ua li cas nws muaj ob lub tsheb, ho lub tsev nws nyob ntawd ces yog nws xaub xwb, tab sis nws tus me qab vaj tsib taug dub lug, me txaj chaw du dais, ho nws cov khaub ncaws ces nws muab luam tuag pleej npoo cia xwb. Ces mus txog ces nws txawj txawj ua zaub ua mov lauj. Ces nws niam tsev no tsis tau yuav nws ces cia li mus nrog nws noj zaub noj mov, nws txawj txawj ua ces cas zaub mov qab qab ces nws niam tsev no cia li lo nkaus nws lauj. Ces nws niam tsev no txawm cia tias, Yog koj kam yuav kuv los kuv kam yuav koj thiab no ces nkawd txawm ua nkauj ua nraug na. Ces sib tham tau ib xyoos lauj, sib tham tau ib xyoos ces nim no cia li txiav txim siab sib yuav. Ces nws cia li yuav tau nws tus niam tsev no los txog lauj. Yuav los txog ces cov kwv tij kuj tuaj pab ua tshoob thiab. Ces nws kuj muaj nyiaj them nqi tshoob, nws tseg tseg nyiaj ces nws kuj muaj nyiaj them nqi tshoob lawm thiab ces yuav tau tus me niam tsev no los txog ces tus me niam tsev no mas lub me qhov ncauj mas ntsa yaj xwb ho. Nws tu nws lub me cev mas tu tas li ho me rau tes mas liab ploog npaum kaus noog ho. Ob lub me qaum qhov muag mas ua ob niag kub twm nkhaus vos rau ho. Ntuj, lub me ntsej muag mas khob peeb mas leem nkaus xwb lauj. Mas nws txawj txawj tham mas tus txiv mas tsuas hais tias ua zaub ua mov fab fo npaum niag poj niam rau tau ces nws cia li noj xwb. Noj tag ces nws ntsaig rau pem xeej los kom tus txiv mus ntxuav tib si. Ces thaum no ces poj niam no mas yog txhob hlub hlub thiab os yom. Hais tias hlub dhau heev lawm no los thaum no poj niam saib yus hlub poj niam dhau heev lawm ces nim no nws txib tau nws, nws yuam tau yus lawm ces nws cia li yuam lawm li li ntag os. Ces thaum no ces tus me poj niam no txawm muab tus me txiv tsev no yuam tau ua qhev lawm. Ces nws yog ib tug tub ntsuag lauj, ces nws tsis cav ncauj lauj, nws siab zoo lauj, ces ua noj ua haus los nws txawj ua lauj. Ces thaum no ces tus me txiv tsev no txawm pheej los ua noj ua haus tu vaj tu tsev, ho tus me niam tsev no mas yeej tsis ua dab tsi li. Saib TV tag tus txiv ua zaub mov siav rau tau ces cia tias noj ces noj xwb, noj tas ces tus txiv ntxaig ntshai tus txiv tias wb mus ntxuav tais diav no los nws tias kuv nkees nkees koj ntxuav koj no ces nws mus sawv ib sab ntsia tus txiv xwb los tus txiv qhia ces koj yuav tsum ua no ua no na no los nws aws aws xwb los nws yeej tsis ua li lauj. Ces tus txiv hais tias tsam tsis txawj ces cia tus txiv qhia. Tus txiv qhia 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 ua ces tej chim tus txiv hais tias kuv sab tag npaum no koj ho mus ua ib pluag mov wb noj no. Nws mus ua ces nws tsis txawj ua lauj, ua mov cub mov npoj los tsis txawj ua, ho ua mov fais fab los nws tsis txawj ua ces ua pluas twg ces zaub mov twb kub hnyiab xwb lauj. Ces tus txiv tias cas koj ua tsis zoo noj li? Nws tias es kuv twb yeej tsis txawj ua es kuv thiaj yuav koj. Es thaum koj yuav kuv na koj twb tias koj yuav hlub kuv no ne, koj twb hais rau kuv niam kuv txiv tib si li ne, es kuv thiaj txaus siab yuav koj. Es kuv yeej hais tias kuv tsis txawj ua noj no, niam thiab txiv lawv los yeej hais li koj twb txaus siab yuav kuv ne. Nws muab cov me qub lus no coj los sib hais xwb lauj. Ces tus txiv xav xav tus txiv kuj ua ib siab thiab, tus txiv nws kuj ua nws ntsiag to thiab ces lub me sij hawm dhau ces nkawd sib yuav tau ob xyoos ces txawm muaj ib tug me nyuam na. Ces yog li no ces thaum muaj me nyuam ces nws haj yam dai qhuav lauj. Ces hauj lwm los nws tsis mus ua lauj, hauv tsev los nws tsis ua, tsuas yog tias nws nrog tus me nyuam nyob xwb xwb nkaus ces tus me txiv mas khwv tsis khwv li lauj. Sim neej no tu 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 lub vaj lub tsev tw tuj tag diav tag nrho mas ncaj qha mus ua hauj lwm lawm xwb. Ua hauj lwm los txog ntua mas zaub mov yeej tsis ua tos tus me txiv li ntag. Nim no teb niag xeej tais diav mas yeej tsis ntxuav li, tus txiv mam xeem los ntxuav twj taig diav tag tus txiv mam xeem los ua zaub ua mov noj ces ib niag poj niam toob toob nkeeg lauj, tsis ua zaub ua mov noj lauj. Ces yog li no tus me txiv tsev ntawd kuj ua siab ntev ua thiab. Ces nkawd sib yuav tau nim no 5 xyoos, ces nkawd muaj peb tug me nyuam na. Ces thaum no nws pheej ua hauj lwm qhov me ntsis pab tus txiv thiab kuj muaj nyiaj thiab ces nyob cov niag tsev xauj kim kim ces nim no tus me txiv no thiaj mus nrhiav nrhiav tsev ces tau ib lub tsev ces thiaj txiav txim siab yuav ib lub tsev kom muaj ntau hoob no ces thiaj yuav ib lub tsev na. Ces ho muaj ntau hoob rau lawv sawv daws pw lawm ces thaum no ces tus me niam tsev no ces nim no nws mus ua hauj lwm ib as thiv no ces nws los nyob li ob peb hnub mam rov mus ua, ces ob luag ho tsis yuav lauj. Ces luag ho muab nws laij tawm ces nws ho mus nrhiav nrhiav tau ib lub company, ces nws ho mus ua ob peb hnub los nyob ob peb hnub pheej ua li ntawd yeej tsis tshua pab tus txiv li na. Ces thaum no ces nkawd sib yuav ntev ces muaj plaub tug me nyuam lauj, muaj ib tug ntxiv ces plaub tug. Ces cuag li faib thiab muaj ob tug tub ob tug ntxhais thiab lauj. Ces ob niag me nyuam hlob los txawj kawm ntawv lawm thiab lauj. Ces niag niam no ces nws cia li los nyob ces nws cia li los tha khob peeb lauj, nws cia li los tha khob peeb ces ua tib tug me zoo zoo nkauj mas tsuas nws tu nws lub cev mus nkauj xwb ntag. Hnav khaub ncaws los yeej hnav cov kim kim zoo zoo xwb ho. Nws cov me rau tes ces liab ploog npaum nkaus noog nkhaus vos xwb ntag. Ho lub me ntsej muag ces yeej mos nyoos li cov me nyuam ab uas xya yim xyoo uas xya yim hli ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces nws muab niag txiv yuam tau ua qhev lawm ces tus me txiv mas khwv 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 mas ib ce khaub ncaws zoo tsis tau hnav li lauj. Nim no ob txhais tes mas tseem ntxhib tshaj ob txhais taw, ob txhais taw mas tseem rau khau mas twb tsis ntxhib na. Ces kwv tij muaj noj muaj haus, muaj ploj muaj tuag, muaj tshoob muaj kos ces ib me niam txiv mus ces tus me txiv ces tsis zoo li thaum ua hluas nraug lauj, khwv khwv mas plaub hau mas ua quav miv tag hos, ris tsho mas tsis tau hnav ib ce zoo hlo li lauj. Ces tseem mus nrog cov kwv tij ua hauj lwm thiab ces los txog tom tsev los ua hauj lwm thiab, hauj lwm npaum li xav company los yuav mus ua. Ces tus me txiv mas khwv khwv mas tes taw mas ua tes taw poj ruam tag lauj, mus kev li tus me poj ruam lawm xwb lauj. Ces thaum no tus txiv hais tias, Me koj niam, kuv ib leeg khwv xwb tsis koob lawm, wb cov me nyuam twb loj zom zaws, txawj kawm ntawv tag lawm ces ua no na. Tam sim no ces koj rov qab mus ua hauj lwm es koj ua ib siv, yog koj ua sawv ntxov ces kuv ua tsaus ntuj, kuv ua tsaus ntuj ces koj ua sawv ntxov es wb sib pauv zov cov me nyuam no thiab koj pab kuv khwv thiab. No ces tus niam hais tias, Ua li los ua li, koj khwv ntev heev lawm, yog tsis mus ua los tsam ho khib koj heev ces cia kuv mam mus nrog koj ua. Ces thiaj mam li rov qab mus field ntawd nrhiav company na, nrhiav tau company ces tus me niam tsev no los ces nws thiaj li mus ua hauj lwm na. Mus ua hauj lwm ces tus me niam tsev no ces nws mus ua hauj lwm ces nws yeej tsis tshua ua lauj, ces nws mus tsab tus me zoo zoo nkauj mas yog hais tias nws hnav tiab mas hnav luv luv yeej pom qhov raws dawb paug xwb, ho yog hnav ris hnav tsho mas nws hnav cov me ris zawm zawv uas pom nqaij tag nrho xwb na. Mas tus niam tsev no mas nws yog cov neeg zoo zoo nkauj uas muaj tes taw pham phoob es lub me duav nqia nqib lub ntsag thuav vees os, hais lus rau leej twg mas luag ntxhi mas nws kab lias tom txiv nkawd xwb thiab hais lus qab qab zib xwb na. Ces nws txawm mus ua ua hauj lwm ces nws cia li mus tham hluas nraug lauj, ces tus me txiv twb tsis paub lauj. Ua li cas nws mus ua hauj lwm mas yeej mus ua tsib hnub tsib hnub thiab ntag, nws yeej muaj overtime thiab, tiam sis ua cas nws dam nyiaj es cas nyiaj pheej tsawg ua luaj li. Ces tus txiv ces tsis pom qab ua li cas ces ua cas xyuas nws daim tshev pheej tsawg tsawg lauj, ces tus txiv hais tias, Es koj twb ua hauj lwm ib yam li kuv thiab ne, wb ua hauj lwm ib yam ua cas koj cov nyiaj pheej tsawg luaj? No los nws hais tias, Kuv yeej ua kawg nkaus thiab, tab sis kawg lawv muab li ntawd xwb ne. Ces thaum no ces tus txiv txawm nim no xoom xaim nws ces tus txiv txawm tos nws cov tshev tuaj, tus txiv thiaj xyuas nws daim tshev na, xyuas nws daim nyiaj na has, Ua li cas nws niag ua los nws ua tsis txwm xuab moos lauj. Tej hnub no ces nws mus ua ob peb xuab moos xwb ces nws tsum lawm, nws khiav mus ua si lawm. Tej hnub, tej as thiv no ces nws ua peb hnub xwb nws so ob hnub. Nws pheej ua li no no ib sij tawm ib lub company rau lub company lauj. Ces twb yog nws mus tham hluas nraug lauj, ces nws pheej nrog niag hluas nraug mus ua si tas li lauj. Ces nws nrog niag hluas nraug mus ua si lawm ces tus txiv ho nrog nws pw ces ua cas txawv lawm lauj, tsis zoo li qub lawm. Ces tej tsam ces nws tsis pub tus txiv nrog nws pw ua niam txiv lawm, nws tig pob tw rau tus txiv xwb lauj. Ces lub me sij hawm dhau ces thaum no ces nws thiaj paub hais tias nws tus me niam tsev no txawv zuj zus lawm no ces nws thiaj li mus saib tom company, ces tod ces cas muaj Hmoob coob coob. Ces nws txawm mus hais rau ib tug poj niam hais tias, Kuv tus poj niam tuaj nrog nej ua hauj lwm no tau ob lub xyoos no cas nws coj txawv txawv kawg nkaus thiab nws daim tshev tsis tau nyiaj kiag, es koj puas pab nim no qhia ib qho tseeb rau kuv? No ces tus niam tsev no thiaj hais tias, Ua li no muab koj tus xov tooj rau kuv, ib tsam kuv muaj dab tsi kuv mam hu nrog koj tham no ces tus me txiv tsev no nws thiaj muab nws tus xov tooj rau tus niam tsev na, vim tias sawv daws ua hauj lwm mas ua coob coob ua ke ne yom. Ces ib tsam ces tus me niam tsev nyob rau tom nws tus me poj niam lub me company thiaj hu tuaj na, thiaj tias, Tus kwv lauj, tus no yog koj tus poj niam no mas ntshe yuav tsis zoo yuav lauj. Koj niag poj niam no es niag tsis tsim txiaj a. Nim no nws yeej nrog hluas nraug lawm, tuaj ua hauj lwm ib pliag xwb ces nws yeej nrog hluas nraug lawm. Ib as thiv no mas nws yeej mus li ib hnub ob hnub lawm li as, nws yeej tsis tuaj li hos. Nws tham ib niag hluas nraug ntawm no mas nkawd sib sib hlub kawg nkaus mas koj ntim mov tuaj kuv noj, kuv ntim mov tuaj koj noj mas, koj pub mov kuv noj, kuv pub mov koj noj as. Hais li no rau tus me txiv lauj, es tus txiv tias, Es puas muaj tiag mas? Muaj hos. Nkawd yeej tuaj nyob li niam txiv qhov no lawm, tiam sis mas peb nyias tuaj nyias ib qho ces peb yeej tsis sib tham li os. Tus ntawd koj tus poj niam no mas nws tham hluas nraug na. Tus me niam tsev no hais no lauj, ces thaum no ces tus me txiv tsev no ces thiaj li hais rau tus niam tsev no hais tias, Ua cas ntu no koj txawv txawv lawm? Es kuv thov koj txhob coj li koj, yog koj coj li koj ces wb muaj plaub tug me nyuam no thiab es wb yuav khwv rau wb plaub tug me nyuam thiab tsam wb lub neej mus tsis tau. Es koj txhob ua li koj, kuv yeej paub hais tias nim no kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag koj tsis xav yuav kuv. Es koj txhob ua li koj, thov kom koj hlub wb cov me nyuam thiab no ces tus me niam tsev no hais no na, Ntuj, nim no kuv yuam kev rau koj xwb na, koj txhob hais os. Nim no cov txiv neej zoo tshaj koj tseem muaj, kuv yuam kev rau koj xwb. Nim no lwm tus mas tseem zoo tshaj koj tsis ruam li koj, kev hlub loj tshaj koj. Yog koj tsis hais ces lam nyob li no mus, koj hais hnub twg ces kuv tsis yuav koj, kuv tsis nrog koj nyob kiag. Yog tseem hais kom xwv kuv puas koob puas npe thiab ces kuv tsis nrog koj nyob kiag. Ob, niag niam tsev no tuaj nkuav li no rau nws lauj, ces thaum no ces nws thiaj xav tias, tam tseeb cas kuv twb yuav tau nws, twb yuav muaj 10 xyoo no kuv khwv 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 es kuv hlub nws tag npaum li ntawd, nws yuav dab tsi los yuav tas rau nws. Kuv khwv khwv es kuv tes taw poj ruam es kuv plaub hau quav miv tag kuv laus tag li no, es yog kuv hlub nws xwb, es ua li cas kuv hlub nws tag npaum nws tsis hlub kuv, nws ua phem ua luaj. Yog li no ces kuv tsis ua hauj lwm thiab, es zaum no kuv caum nws thiab ntag. No ces ob, tus me txiv tsev no ces hnub xav ua hauj lwm los ua tsis xav ua los txawm muab niag niam tsev no caum lauj. Caum mus txog tom company, tom niag niam tsev no qhov niag chaw ua hauj lwm, niag niam tsev nkag hauv lawm, ces nws mam ho rov los tom nws niag company lawm. Ces nws txawm muab tus me niam tsev no caum na, nws pheej caum pheej soj pheej caum pheej soj ces, ob, muaj ib hnub ces nws thiaj soj lawv qab ces ua li cas tus me niam tsev no mus ces tsis yog mus tom lub company, yog nws lam sawv kev mus xwb cas ncaj qha rau pem tom ib lub taj laj lawm. Mus txog ntua tod ces, ob, ua cas nws niag hluas nraug ces twb tuaj nyob tod tos nws lauj. Ces nws muab nws lub tsheb nres tod ces nws cia nkag plaws niag hluas nraug lub tsheb lauj. Ces nkawd tsav tsheb ces ceev ciaj ceev tuag lawm ces tus me txiv tsev no raws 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 ces raws tsis tau ces, ob, raws tsis tau ces kav liam thiab. Ces ob, npaj no lauj, tus me txiv tsev no txawm los nyob tib tug chim chim ces tus me niam tsev no mus ces lawm ib hnub ces tus txiv tsev no chim chim nyob tsev tos ces tsaus ntuj na. Ces tus me niam tsev no mam los txog ces tus txiv tsev no hais tias, ua li cas hnub no koj yuav mus ua hauj lwm li cas koj lawm ib hnub tsaus ntuj no koj mam los, lawv twb los tas ne. No ces tus me niam tsev no tias, ntuj, koj puas paub hais tias kuv muaj hauj lwm overtime na? Kuv yuav ua tas li cas kuv mam los kuj yog kuv hauj lwm na, es tsis ua li cas yuav tas tau noj. No ces tus me txiv tsev no txawm hais tias, dag xwb, kuv twb paub tag lawm na, kuv pom tas lawm na. Koj tsis yog mus ua hauj lwm na, kuv twb tuaj xyuas koj tom koj lub company tsis pom koj na, koj xav tias kuv tsis paub no. Nim no tus nres tsheb tom tab laj yog leej twg, es tus thauj koj mus ntawd leej twg? No ces nws txawm tias, yog koj paub lawm ces zoo los mas, koj paub lawm ces txhob nug nug xwb. Txawm hais li no ces tus txiv tsev no chim chim ces nws xav zoj tias tam tseeb chim kuv tag npaum li no, kuv muaj phom thiab, zaum no mas muab nws thiab kuv tua kiag pov tseg xwb. Tus txiv tsev no ho lauj loo phom los nws yuav muab tua, nws ho xav tias, yog kuv muab kuv tua tuag thiab muab kuv niag poj niam no tua tuag los ntshe kuv cov me nyuam yuav ua ntsuag tsis muaj neeg hlub. Ua cas kuv ob tug tub thiab ob tug ntxhais yuav ntxim hlub tag npaum li? Es yog hais tias kuv cia li tuag rau kuv niag poj niam no twg twg hlub kuv cov me nyuam? Thaum ub kuv twb ua ntsuag txaus lawm, es yog li no kuv tseem yuav tuag cia kuv cov me nyuam ua ntsuag thiab yuav ua li cas ib txheej dhau txheej? Nws muab xav kiag rau nws cov me nyuam ces nws ho tua tsis tau nws niag poj niam no na. Nim no tsa loo phom yuav nyem rau niag poj niam, tua kiag niag poj niam pov tseg tso nws mas tua kiag nws xwb kom plaub tag chim rau hwv lawm. Tab sis nws ho muab xav txog nws plaub tug me nyuam. Plaub tug me nyuam ntxim hlub ua luaj thiab kuv plaub tug me nyuam kuj kawm ntawv zoo thiab. Muab xav xav tias niag poj niam no Yog nws tsis yuav kuv los kav liam, nws twb yug tau plaub tug me nyuam rau kuv ces ntshe twb tag nqi lawm, es tsuav kuv tau plaub tug me nyuam xwb tso kav liam. Nws muab xav kiag li no na. Ces nws chim chim lauj, ces nws thiaj mus hais qhia nws niag txiv hlob na, thiab nws cov niag kwv tij na. Ces nws mus hais raws nraim li nws mus pom, ces nws txawm hais rau nws txiv hlob tias, Ob, txiv hlob lauj, kuv yuav tau poj niam yuam kev lauj, kuv niag poj niam mas kuv yuav txog tav no mas tsim kuv txog tav no, tsis ua noj ua haus li, zaum no deev hluas nraug lawm. Nim no kuv twb mus soj, kuv twb mus raws, tab sis kuv raws tsis tau. Ces nim no kuv ho mus nug tom company ces cov niag tod yeej paub tag. Ces tam sim no yuav ua li cas lauj txiv hlob lauj? Nyuaj tag npaum no yuav ua li cas, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces nej hlub kuv cov me nyuam na. Niag txiv hlob cia li cem nws taw tes ntshis tias, Niag ntsej muag ruam, koj puas paub na koj twb ua ntsuag txaus lawm na? Ua cas koj tseem yuav cia koj cov me nyuam ua ntsuag thiab? Niag poj niam ntawd yeej tsis luaj koj cov me nyuam thiab koj na. Nws twb yug me nyuam plaub tug no rau koj, es kuj tag nqi lawm. Es yog nws hlub los kuj nyob, nws tsis hlub los nws mus nws, koj nyob koj los pob, es yus nrog yus cov me nyuam nyob. Es lwm hnub yog hais tias yus laus los yus cov me nyuam thiaj hlub yus. Ob, niag txiv hlob ntawd txawm hais kiag li nws xav thiab lauj. Ces nws quaj quaj ces nws tias, Hlob, kuv xav li koj hais ntawm koj tiag. Yog li ces koj hais yog ces kuv yuav li koj hais. Mus sis txhob tua, koj txhob tua koj pov tseg thiab txhob tua koj poj niam na. Ob, niag txiv hlob txawm ntshai lauj. Ces muaj ib hnub niag txiv hlob txawm tuaj nrog nws tham tham ces niag poj niam tsis nyob ces niag txiv hlob txawm tshawb nws cov niag phom thiab tej rab niag riam uas ntxim yuav tua neeg muab nqa tas los tsev lauj. Ces nws chim chim ces nws hais tsis tau tus poj niam li lauj. Poj niam tsis pub nws nrog pw ces ob tug me txawm sib ceg ua rog quav dev. Ces niag poj niam txawm hais no na, Thaum ub kuv tsis paub es hais tias txiv neej zoo no kuv thiaj yuav niag ntsej muag niag ntsuag, niag ntsuag rog niag ntsuag loj leeb ntawm koj. Nim no tam sim no kuv mus tham tau lwm tus zoo dua koj lawm ces kuv hais rau koj tias koj tsis hais ces lam ua neej nyob li no mus. Yog koj hais hnub twg ces kuv tsis nrog koj nyob, koj hais kuv puas koob puas npe, thiab yog koj tseem nrog kuv pw ywj siab ces kuv tsis nrog koj nyob na. Kuv pub koj nrog kuv pw mas koj mam tau pw xwb, kuv tsis pub koj nrog kuv pw mas koj tsis tau pw li na. Ob, niag poj niam txawm hais li no rau nws lauj. Ces thaum niag poj niam paub no ces niag poj niam cia li tsis pub nws nrog niag poj niam pw li thiab ntag lauj. Yog thaum twg zoo zoo siab tsheej ib hlis los yog 10 tawm hnub no ces nws li pub niag poj niam nrog nws ua niam txiv ib zaug. Tab sis ua niam txiv ces cas tsis zoo li qub li lauj. Niag laib ces muab nws poj niam ntxais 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 mas tej me caj dab mas ntsuab tag, ho tej me hauv siab mas niag laib muab ntxais ntxais mas ntsuab tag, muab ntxais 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 tej me puab tais mas tsis paub hais li lauj, puab tais doog tag li lauj. Niag laib mas niag txawj txawj yaim txawj txawj ua ne yom. Niag yaim ntau dua qhov niag ua ces niag niam tsev no mas ntsib ces nws xav tias ntshe tus ntawd thiaj txiv neej xwb ces ntshe tsis paub hais li lauj, lub ntuj ntshe ua daim av los ho ntshe daim av nyob saum lub ntuj li lauj. Ces poj niam ces thaum zoo li no ces ua li Nplog hais ne yom, nab phab cob thiab cais mam ne, phub xais mas nab mam cais phab cob ne yom. Poj niam mas tsis yog yuav hais txoj neej neeg no uas yeej muaj tiag tiag na. Peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no mas yog hais tias poj niam deev tau ib tug zoo tshaj tus txiv lawm mas, txawm yog haiv neeg dab tsi los poj niam mas qhov ntawd mas number ib kiag, nws yeej tsis nco txog nws tus txiv thiab lub neej ib puas tsav yam li na, yeej muab pauv kiag tag nrho li na. Ces chim nws dhau hwv lauj. Ces thaum no ces nws thiaj xav hais tias, tam tseeb kuv tus txiv ntxawm, txiv hlob lawv tuaj nqa kuv tej phov tag lawm, zaum no mas kuv soj tso, soj mus tso, muab ntaus ib cuam pob khawv tso kuv mam mus nyob nkuaj tso kav liam, nws xav li no na. Ces thaum no nws tsis tshua ua hauj lwm ces nws pheej soj nws tus me poj niam lauj, poj niam phem dhau hwv ces soj. Ces soj soj ces muaj ib hnub ces nws ua txuj mus ua hauj lwm na, nws ua txuj mus ua hauj lwm ntxov ntxov ces nws mus dhau plaws xwb ces nws thiaj mus xauj kiag tau ib lub tsheb na. Ces nws rov loo los soj nws poj niam ntag. Ces nws poj niam hais tias hnub ntawd poj niam yuav nyob hauv tsev, poj niam mob mob, nws rov loo los soj poj niam ntag ces tib pliag xwb nws nyuam qhuav los txog, yog nws los lig zog ntshe nws twb tsis ntsib thiab. Ces nws nyuam qhuav los nres kiag tsheb li 5 nas this xwb ntag lauj, ces tus hluas nraug tsav kiag tsheb tuaj ntag. Ces nkawd sib hu xov tooj ces tus hluas nraug tuaj nyob tom kev ces nws tus me poj niam ces peev qhov pleev dawb ho hnav daim me tiab kaus poos txij nkaus qaum hauv caug xwb ntag. Tawm plaws hauv tsev tuaj ces muab qhov rooj xauv kiag rau ces phaib kiag lub me kaub pos ces luag ntxhi nkag plaws hauv tus hluas nraug lub tsheb lawm lauj. Ces nws mam mam tsav tsheb, mam mam lawv nkawd qab. Ces nws mus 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 ces o, tus hluas nraug cia li coj nws poj niam mus kiag rau tom niag hluas nraug niag tsev lauj. Niag hluas nraug no mas yog ib tug niag laib na. Niag laib mas sim neej no niag loj tsis loj li ntag. Nim no yeej yog ib niag Hmoob txuam tsoov na, yog ib niag Hmoob txuam tsoov Meskas, mas tuaj yug lub teb chaws Meskas no mas tus niag loj loj li niag Meskas mas lub niag taub hau mas ib sab niag plaub hau liab ib sab niag plaub hau daj mas nim no coj ob lub niag khawb ntsej ho. Nim no lub niag ntsej muag thiab ob txhais niag caj npab thiab ob txhais niag ceg mas tha kab tus mas txaij zeeg cuag li niag txiv tsov xwb ntag na. Ces txawm coj nws tus poj niam nkag kiag hauv tsev lawm. Ces o, nws chim rau heev lauj, ces nkag kiag ces nim no nws muab lub nres kiag nram tsev no ces nws txawm hu kiag nws cov kwv tij tias kom nim no nej kav tsij tuaj nrog kuv yuav mus ntes kuv tus poj niam na, kuv soj tau lawm no ces cov kwv tij tias koj nyob qhov twg no ces nws tham tham tas rau ces lawv tias o, niag ntawd niag laib na, yog hais li koj hais ntawd mas peb tsis kam nrog koj mus ntes na, tsam nws muaj phom nws tua peb ne. Ho koj hais pus liv los pus liv tsis tuaj na. No ces o, nws cov niag kwv tij tsis tuaj lauj, ces nws chim rau heev lawm, qhov muag ces tsaus ntawd ntais xwb ces nws hais tias mus tso tuag los kav liam li ntag no ces twb ntev ob tug twb nkag hauv tsev muaj ib xuab moos lawm ces ob tug twb mus sib ua lawm na. Ces nws thiaj li ncaj qha mus rau ntawm niag laib qhov rooj ntag na. Ncaj qha mus txog ntua ntawd ces nws mus khob qhov rooj ces nkawd tsis qhib li ntag. Nws mus khob npaum li cas los tsis qhib, khob npaum li cas tsis qhib ces nws nplua taws ces nws tib lawg taws thaib laib lub niag qhov rooj tawg rhe ces o, ob niag ces tseem pw ntawm xov fam ces tab tom ua neeb phau ntees siv zog ntso ces hle ris hle tsho tib si ces niag poj niam ces saib zoj yog nws ces nws tus me niam tsev ces cia li sawv tsees nkag nplho tom niag laib lub niag txaj lauj. Ho niag laib ces cia li nyob ntawd ces tib tug niag txaij zeeg cuag niag txiv tsov ho. Niag tha kab tus ntag nrog lub niag cev mas txaij zeeg cuag niag txiv tsov ho. O, tus niag plaub hau mas kag liab kag ntsuab ho. Nim no coj ob lub niag khawb ntsej ces niag laib no cem tawv tes ntshis tias koj tuaj dab tsi? Koj puas paub hais tias koj coj kuv tus poj niam los no, tus no kuv tus poj niam no. Ces niag laib no tias kuv tsis paub na, koj tus poj niam los nws nyiam kuv na. Nim no yog kuv tus hluas nkauj na, koj tsis zoo tuaj na. No ces niag laib ces tib tug niag laib qab ploog ces niag laib txawm mus tshawb ub tshawb no xyov yuav tshawb phom los yuav tua nws los tshawb yog tshawb riam ces nws ntshai ces nws cia li nim no tiaj lias nkag plaws luv ces nws tsav luv nrov ntwg los lauj. Ces nws chim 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 ces chim nws dhau hwv lauj. Ces nws ncaj qha los txog ntua tsev ces ib chim ces yuav tsaus ntuj ces niag poj niam mam los na. Niag poj niam mam los ces niag poj niam los txog ntua xwb ces nws hais lus ces niag poj niam tsis teb ib los li ces niag poj niam los sau nra tsuag tsuag xwb ces nim no niag poj niam cia li nkag plaws rau niag poj niam lub niag luv ces nws mus hais ces nim no niag poj niam hais tias kuv tsis nrog koj nyob lawm. Nim no koj tuaj ua li no ces kuv puas koob puas npe lawm, es wb lub neej ces tag lawm, kuv tso ib puas tsav yam rau koj, wb mam sib ntsib nram xam xwb no ces cov niag me nyuam txawm tuaj quaj lauj. Cov niag me nyuam ces cia li quaj ces khawm niag niam hais tias kom niag niam txhob mus no ces cov niag me nyuam los quaj npaum li ntawd. Ces tus txiv chim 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 ces tus txiv cia li rho loo riam muab niag niam lub niag luv nkaug kiag cov niag log. Ces o, nws lub niag luv ces cov niag log mluav tag nrho mus tsis tau lauj. Ces nws saib zoj nws tus txiv nkaug nws lub niag luv lawm ces thaum no ces ob niam txiv cia li los sib ceg lauj. Sib ceg ces nim no niag niam cia li hu kiag pus liv lauj. Hu pus liv ces pus liv cia li tuaj. Pus liv tuaj ces pus liv hais tias yog ua li cas no ces nws tias yog nws tus poj niam yuav khiav mus raws nim no nws tus hluas nraug es nkawd thiaj sib ceg. Es nim no nws tsis pub nws tus poj niam mus thiab cov me nyuam tsis pub mus, nws thiaj muab tus poj niam lub luv nkaug log. Ces pus liv tias, no mas koj txhob ntaus koj tus poj niam na, koj ntaus peb muab koj coj mus kaw lawm, yog koj nkaug lub log xwb tsis ua cas. No ces nws cia li hu kiag niag laib na. Nws cia li hu kiag niag laib ces niag laib cia li tab meeg tuaj tsav luv tuaj ces tuaj nres kiag tom kev ces co co tes rau ces nws cia li khiav ncaj qha nkag plaws niag laib lub niag luv ces nws puas lab nqa nws ob peb ce khaub ncaws hloov thiab xwb ces tus me txiv tsev no ces nws cia li muab nws cov niag me nyuam rub tes rau hauv nws xub ntiag ces, Me naiv, los peb rov mus tsev, koj niam tsis nrog peb nyob lawm los kav liam no. Cov niag txiv tub cia li mus sib qawg quaj hauv tsev lauj, quaj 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 ces cov niag me nyuam hais lus Mis Kas xwb ces nws thiaj hais lus rau cov niag me nyuam tias, Nej txhob quaj, koj niam tsis hlub nej los kuv mam nrog nej nyob, kuv mam ua mov rau nej noj no ces thaum nws pom li no ces nws tu siab nrho lauj. Ces nws thiaj hu kiag rau niam tais yawm txiv na. Nws hu kiag rau niam tais yawm txiv ces niag poj niam mus nrog laib nyob tau ib as thiv ces niag poj niam khiav rau pem niam tais yawm txiv. Ces niam tais yawm txiv hu tias, Nim no me vauv na, saib koj puas yuav nws lawm, yog koj yuav ces tuaj peb ntuas rau koj, ho yog koj tsis yuav los koj txawm tuaj hais kom muaj chaw, kom muaj ib qhov chaw cia, kom muaj chaw rau, es koj yuav los tuaj hais, tsis yuav los tuaj hais no ces nim no nws thiaj li tias yuav tuaj los mam tuaj no ces nws thiaj coj nws tus txiv hlob nrog nws mus na. Mus txog ces txiv hlob tias, Me tub, zoo ntawd txhob yuav lawm no ces nws yeej ua ib siab tu siab nrho, nws tsis yuav ces mus txog pem ces nws thiaj ntsia na, ntuj, niag laib coj nws niag poj niam mus mas ntshe ob niag mus sib tsuav ntsuag, niag poj niam mas tej caj dab mas xiav tag npaum nkaus npaws xwb lauj, tej plhu los muab tom tom xiav tag. Ces nws txawm mus hais rau nws tus me niam tsev thiab mus hais rau cov niag neej tsa hais tias, Tej zaum kuv tsis yuav lawm. Nim no tuaj hais rau nej, txawm yuav mus los wb lub neej yuav mus tsis kawg ces kuv tsis yuav lawm. Tab sis tsis yog tim kuv, yog tim nws na. Lub tsev los kuv tsis muab rau nws, cov me nyuam los kuv tsis muab rau nws, paub tias nws mus nws yeej hlub tsis tau, ces kuv tsis muab rau nws na. Tus me txiv mus hais li no na, ho xa los kuv tsis xa nws. Nim no nws pam xeeb tsis yuav kuv lawm ces kom nws ab tsij mus ua ntawv nrauj, hnub twg xam hu kuv mam mus xees rau nws xwb. Ho yog tias nws hais tias tsis kam mus ua no los kuv mam mus ua los tau, tiam sis mas nws yuav tsum mus ua ntawv nrauj, nws yog tus khiav kuv. Ces tus txiv hlob thiab tus me txiv tsev no cia li mus tu lus no rau niam tais yawm txiv lauj. Ces niam tais yawm txiv tias ua li los ua li, ua li los ua li no ces thaum no tus me niam tsev no nws rov qab ua no lauj, khawm nkaus tus txiv, Kuv lam ua dag xwb, seb koj puas hlub kuv xwb. Qhov tiag tiag kuv lam tham kuv niag hluas nraug ntawd ua si xwb, keeb ngaum xwb, tham ua kev lom zem xwb, kuv yeej yuav koj, koj thiaj yog kuv lub neej. No ces nws tias kuv tsis yuav koj lawm. Nim no tam sim no, nim no koj twb khiav ntev no lawm, tau muaj ib as thiv ntau no lawm. Es kuv hais rau koj, tam sim no kuv twb hu pus li vis phuaj tag lawm na, es koj mus los mus tsis tau nram tsev, kuv tsis yuav koj lawm. Nws hais li no rau tus me poj niam lauj. Nim no koj xub hu pus li rau kuv ne, es koj thiaj khiav lawm ne. Es nim no seb koj puas yuav koj lub tsheb xwb, koj yuav koj lub tsheb ces koj mus cab koj lub tsheb xwb. Hais li no rau tus me niam tsev no ces tus me niam tsev no quaj qawm lias ces nws tias kuv tsis yuav koj lawm, koj tsis huv lawm. Ua niam txiv sib puag taw sov, puag los tsis sov lawm, puag los txias lawm xwb. Es me koj niam, kuv hais rau koj, nyob ntawm cov me nyuam ces kuv tsis txwv ob leeg hlub tiam sis mas nim no cov me nyuam hais tias nyiam nrog koj nyob los koj tau, tsis nyiam nrog koj nyob los koj txhob tu siab. Koj twb yeej muab kuv tu moo tag hais tias wb lub neej ces tag lawm no ne, es kuv yuav tsis yuav koj lawm. Hais li no ces cov niag neej tsa muab cem cem thiab ces tus me niam tsev cia li ua ib siab lauj. Ces muab tu lus tag no ces tus me txiv tsev cia li los ces lub me sij hawm dhau ces cov niag neej tsa cem cem ces nim no niag nus mam tuaj nrog nws cab nws lub niag tsheb lawm xwb na. Ces lub me sij hawm dhau ces tus me niam tsev no cia li mus ua ntawv nrauj nram xav ces tau muaj plaub tsib lub hlis ces tus me txiv tsev no cia li mus xees ntawv nrauj rau tus me niam tsev no tag ces lub me sij hawm dhau ces tus me niam tsev no xyov nws ua nws li cas li lauj. Ces ua li cas nyob nyob ces cia li pawv ob tug me nyuam lawm. Pawv ob tug me nyuam lawm ces nws tuaj muab ob niag yau nyiag lawm lauj. Nyiag coj mus noj nyiaj ces nim no tus me txiv no ces thiaj li hu rau pus liv na. Hu rau pus liv ces nws rov qab mus nrog niag hluas nraug laib nyob na. Nrog niag hluas nraug laib nyob ces tus txiv thiaj li hu pus liv ces pus liv thiaj mus nrhiav tau ces pus liv hais tias, koj nrog peb mus thiab, yog koj yuav ob tug me nyuam ces koj mus thauj los no ces peb paub nws qhov chaw nyob lawm no ces tus txiv thiaj nrog pus liv mus ces pus liv mus tsoo qhov rooj ces nws muab ob tug me nyuam zais rau tom chav lawm ces tus txiv mus hais tias, ua li ob tug me nyuam puas yog koj coj los lawm? Nws tias nws tsis tau coj li. No ces pus liv mus tsoo ib hoob dhau ib hoob ces nws muab zais tom tub khaub ncaws. Ces ob niag me nyuam quaj quaj tod ces pus liv mus muab ob niag me nyuam los rov qab rau niag txiv lawm. Ces pus liv cia li muab nws ntes mus kaw na, muab tus me niam tsev no ntes mus kaw lawm ces tus me txiv tsev no cia li los nrog cov niag me nyuam no nyob ces tus me txiv tsev no nws mam xav txog nws txoj me kev hais tias ntuj, ua li cas yus yuav hlub luag tag npaum li ntawd, cia luag noj qab hnav zoo, es ib ce hnav los twb tsis tau hnav li. Yeej hais ncaj hais tias cev ris tsho xam koos ces yeej tsis tau hnav no los mas. Ces nws mam xeem xav hais tias muab iav tsom cas nws laus tag, khwv khwv me tes taw, nws ua tes taw vaub kib tag, ua me tes taw poj ruam tag, tsom iav los ua cas yus rov qab pom hauv yus daim iav mas yus haj tseem ho rov qab ntshai yus lawm thiab. Ces tus me txiv tsev no nws mam li xyaum los hnav ris tsho dua, mam li xyaum los khi ka la vav dua. Ces thaum no nws twb laus tag lawm. Ces thaum no tus me txiv tsev no ces lawv cia li rais los ua ib co me txiv tub ntsuag, ib co me txiv tub nrauj ces los nyob nyob tom qab no, nws plaub tug me nyuam twb loj loj tiav nkauj tiav nraug tag. Ces tus me txiv tsev no ces nws thiaj ho rov qab mus yuav tau ib tug me niam tsev los. Nyob li ntawm tus me niam tsev no ces yog ib tug me niam tsev sem cuab sem yig lawm, kuj tseem hluas thiab, nyuam qhuav muaj li peb tug me nyuam xwb. Ces tus me txiv tsev no mas khwv khwv na, ces nws thiaj li yuav tau tus me niam tsev no los nyuam qhuav muaj peb tug me nyuam thiab xwb, kuj tseem hluas dua nws niam uas nim no poj laib ntawd thiab ces tus me txiv tsev no thiaj yuav tau tus me niam tsev los nrog nws nyob ces nws lub me neej thiaj li tsis kho siab lawm. Ces nim no mus txog qhov twg ces sawv daws tham hais tias koj tus poj niam es zoo nkauj tag npaum es tag sawv daws nyiam, es koj puas nco? No ces nws hais tias tsis nco li. Sim neej no yus tus poj niam mas hais tag nrho hais tias mus nrog ib tug txiv neej pw los lawm es luag cov roj ntsha los yog nkag rau yus tus poj niam lub cev lawm mas yus nrog pw mas nim no qias yus tshaj plaws, zoo nkaus li yus lub lauj kaub ua zaub ua mov es yus lub tsu cub zaub cub mov yus noj noj es yus lub tsu cub mov ntawd ntag, tseev tshiab npaum li cas ntag. Yog muaj ib tug tso ib tawb quav rau hauv lawm ces lub lauj kaub ntawd tshiab npaum li cas los ua mov noj tsis qab cuam pov tseg na. Yus nrog pw los yeej ncaj hais tias ua tsis tau txiv neej lawm ntag, qau yeej tsis tawv li ntag. Mas nim no tsis txhob yuav zoo tshaj na, tos luag cov laus hais tias poj niam deev hluas nraug ces tau xyob txhiaj no muaj tiag tiag na. Luag cov roj ntsha tov rau thiab coj xyob txhiaj los lawm mas pw tsis sov li ntag. Mas yeej tsis nco qab khuv xim tseev nws zoo nkauj ntag. Qhov zoo nkauj ntawd ces nim no qhov kev phem ntau tshaj ces yeej muab qhov zoo nkauj ntawd lwv tag ntis tag li lawm, kuv yeej tsis nco ib qho luaj li cas li. Es nim no txawm tias kuv yuav tau tus no ho tsis zoo npaum nws los tus no siab zoo ces cuag li tus no zoo dua, es ua ib siab. Tus me txiv tsev no mas nws yeej hais kiag li no na. Ces yog li no, txoj neej neeg no no mas yog tus txiv tsev no hais, peb ua neeg nyob no mas peb txiv neej mas zoo li no na, tos poj niam deev hluas nraug peb pheej tsis yuav lawm los poj niam deev hluas nraug no mas nim no ib co roj ntsha tsuas rau hauv nws lub cev lawm na, mas nws tsw ib tug ntxhiab txawv lawm ho peb nrog pw los zoo nkaus li yeej tsis zoo li thaum nws tsis tau deev hluas nraug li lawm. Zoo nkaus lub lauj kaub ua zaub ua mov uas peb ib txwm noj hauv luag tso ib tawb quav rau hauv mas tseev tshiab kawg cuam pov tseg xwb ntag na. Nws zoo li ntawd na. Ho peb txiv neej yuav ob peb tug deev hluas nkauj no mas ho txawv, vim tias hluas nkauj cov roj ntsha tsis nkag rau peb lub cev na, ces tsis muaj qhov tsuas tsis muaj qhov pw peb na. Nws zoo li ntawd peb pauv tsis tau tus ntxhiab ntawd na. Mas nws zoo li ntawd, qhov no mas yog tus txiv tsev ntawd hais na. Es yog li no, nyob li ntawm tus me txiv tsev no txoj me neej neeg muaj lub npe hais tias kheev lam koj saib kuv muaj nqis li koj tus yawg laib no ces los xaus li no na. Yog li no kuv ua koj tsaug tus me txiv tsev, koj txoj me neej neeg koj muab xa tau ob peb hnub no rau kuv los kuv tsis muaj caij coj los hais, es kuv twb tsis tau hais, es hnub no kuv mam muab coj los hais ua tab ua tauv tso rau saum huab cua no. Es tej qhov koj ho xav kom kuv hais los kuv twb hais tsis tau, tej qhov koj ho tsis xav kom kuv hais los kuv twb muab hais dhau lawm. Es thov koj zam txim pub rau kuv nawb mog. Es yog li no kuv ua nej tsaug na, tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom me phooj ywg uas nej sawv daws tuaj caum caum kuv, tuaj mloog kuv cov neej neeg, es nej tuaj txhawb nqa kuv. Es thov nej pab xais xub kuaj pub rau kuv thiab. Es yog li no nyob li ntawm tus me txiv tsev txoj me neej neeg muaj lub npe tias Kheev lam koj saib kuv muaj nqis li koj tus yawg laib no ces los xaus li no. Es yog thaum sawv daws tau hnov lawm no ces thov mloog ua kev lom zem. Es yog li no, xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj kom sawv daws los nyob nqaij thooj txhav hlau nqaij zeb txhav tsua, kom peb los nyob tsis txhob laus peb rov qab hluas hluas, es peb thiaj li yuav tau mloog dab neeg neej neeg ntev ntev lawm yav tom ntej no na. Es yog li no, kuv mam ho los ntsib nej dua txoj dab neeg neej neeg tshiab los yuav txog tom ntej no. Es noj qab nyob zoo peb mam sib ntsib dua na.